Hello, tuni Kuki Channel vejouse nabonchauvin lemna hiuvin, tuni a hi Russia in Japan gam koma hi missile ho akoi kit pan tai ti mu ahin, hiche chungchang ho hin seiu hitin, chule Japan hi tua hi Russia chunga hi alunghang lheh e ti ahin, Russia jong hin ichan geiya hiche Japan asuh lunghan a ahilouva ahile Russia in itobanga hiche tobang move ho hi anei thei ham, hiche tobang pan ho hi ahin lah thei ham ti ho hi hin seiu hitin, hiche chungchang ho neokhat ihet themna diuva hin sei diu ahin, ajeh chu eiho India langa hi khuti tah a hiche news hi ahung behseh poi, ahinla South Korea ahin, Japan ahin, tuletua hi hiche news ho jeh a, hiche Russia ho natoh jeh a hi ichan ham khat na, news jat chom chom a tuletua hi breaking news ti type deuva hi amaho hi a panic gam tauve tia jong hi mu ahin, akicha ti ding ham, ahilouleh hiche tobang pan ahin lah jeh uva hi hiche gam teni a kona hi hahsatna ichan ham khat aum tai ti ahin, hiche Russia thilbol jeh a jong hi East Asia lang hi ipi ham khat gal hung um kit ding dan a hi mu ahin, leiset chung ivetna hile boina ngen, boina ngen ahi jeng tan, tua jong hi Russia ho hiche tobang pan ahin lah jeng uva ahile chun Russia le China kithoa gam dang dang ho ijat ham khat East Asia langa jong hi ahin suboi diu dan a hi mu ahin, tuhin aban eicha a hiche chungchang ho gave leu hen, article kimu dan dungjuiya chu gave leu hen, Russia in Japan asulunghang e ti ahin, hiche words hi dictionary chu ana ve leu chun mi suhlunghan tina tobang ahilouleh lunghan tina tobang ahin, Russia in Japan asulunghang e ti ahin, hiche ipi bola asuhlunghan ham ti ahile Russia hin tua hi missile ho, BrahMos missile tobang, hiche eiho BrahMos India in jong kinei ahin, hiche tobang missile ho hi tua Japan le Russia kikah a jong hi eiho le Pakistan ho kikah a Jammu and Kashmir disputed area um a, aphat chenga kiboi bang uva hi amani kikah a jong hi island um ahin, hiche island kichu a chu hiche Kuril Island kiti hi phat masa a jong chu hiche chungchang hi neocha kana sei tan, hiche video ana ve ho chun hetthem diu ahin, hichea Kuril Island a hi tuletua hi Russia ho hin BrahMos missile tobang ho hi deployed abol tai ti chu ahin koi pan tauve tia jong hi mu ahin. Hiche tobang missile ahin koi thei uva ahile chun ipi ham khat Russia hin move ahin bol ding, pan ahin lah ding hi hetsa ahin, hijeh a chu tua jong hi ichan ham khat Russia ho thilbol jeh a hi Japan le South Korea ho hi kichagam tauve tia jong hi mu ahin. Hiche BrahMos tua Russia hon Kuril Island a akoi pen u, Kuril Island a akoi pen u missile ho hi BrahMos missile tobang ahin, ahinla BrahMos missile sanga hi neokhat neo jo, neokhat hatlou deu ahin. Hiche BrahMos missile hi hetthei diu chu USSR ana hat laiya, 1983 laiya India toh hiche USSR kithoa BrahMos missile ana sem u ahin. Hiche ana sem jouva hi Russia hon hiche tobang BrahMos missile sanga hatmo deu khat hi amahon ana kisem uve ti ahin. Hiche ho hi tuletua hi Russia ho hin ajah jing u ahin, ahinla hichea BrahMos chungchang neocha gasei be leu hen. Hiche BrahMos hi Russia le India kithoa kisem ahin. Hiche BrahMos missile ho hi koi koi government in aman a ahilouleh koi gam in hiche tobang BrahMos missile ho hi aman ham ti neocha history gave leu hen. Hichea BrahMos missile mang ho hi Indian Army, Indian Navy, Indian Air Force, chule Philippine Marine Corps ho ahiuvin. Amaho Philippine ho hi ahi teng le India a kona BrahMos phat masa chu ana kichoh u ahi jeh a chu amaho jong hin ajah dinga chu hichea history a hi um ahin, ahinla hichea BrahMos jang ho hi i vet nai le chun Russia um lou ahin, Russia hin hiche tobang BrahMos missile jahna ding hi a um poi. Hiche sanga neo jo ho jong hi ahun e ti ahi amaho chun. Hiche amaho BrahMos missile a kona, hiche BrahMos missile vetona asem aneo jo ho jo hi aman uve ti ahin, ahile hichea BrahMos missile sanga neo jo Russia hon asem chu amin ipi ham tile P-800 Onyx ti a jong hi amin vouvin. Hiche tobang missile hi BrahMos missile sanga neo khat hatmo deu ahin, hijongle Russia ho hin hiche jong hi ahun e. Hiche jong hi ichan ham khat keiho dei ijakai asubulhing jou e ti a chu P-800 Onyx kiti ho hi tua hi Japan toh kikah a aboinau island ho a hi amaho hin hiche ho hi ahin koi pan tauve ti ahin. Ahile hiche ipi bola Russia ho hin hiche tobang BrahMos tobang missile ho hi hiche Japan kho koma hi ahin koi ham tile, hichea i het thei diu khat chu hiche Russia ahin, hichea hi Japan ahin. Ahile tua akiboina pen u chu hoilai ham tile, hiche island neocha, gam neocha cha ho imu thei diu katahsan in, hichea neocha cha line um hi, hiche island ahin. Hiche island hi Kuril Island ti a chu kihe ahin, hiche hi Japan in jong keiho a ahi ti ahin. Hiche Russia in jong hiche island hi keiho a ahi ti a tua eiho Jammu and Kashmir kichu tobanga khu amani gam jong hi kichu jing u ahin. Chule hiche i hetthem diu khat chu Russia le Japan jong hi Second World War ana um lai a chu hichea pat na hi ana boi u ahin, ahinla amani hin tu le tu a hiche Japan le Russia kikah a hi peace treaty ho hi imacha sign a um poi ti ahin. Eiho Pakistan le India hin peace treaty ho jong a sign u ahitan, ahinla phat cheng a hi kiboi tho ahin, amani hin hiche tobang peace treaty ho jong hi sign lou. Hita chu ceasefire maimai a hi ana kichaisah uva, tuchan gei a hi hiche tobang peace sign ho chu um louva, ceasefire maimai abol u ahin. Hijeh a chu iham khat ahung ti ahile chun hiche lai lah a hi nasatah a hung kiboi theina lampi jong hi aum e ti ahin. Hijeh a chu hichea hi ahung boi ahile chun Japan keu hilou, South Korea jong hi ichan ham khat a hung boina ding lampi hung um ahin. I het thei diu khat chu tu le tu a hi Japan in Russia le Ukraine kiboi jeh a jong hi Japan in Russia ho hi sanction jat chom chom jong abol khum a. Chule G7 hon jong Russian oil chungchang a hi price cap ho akoi e ti ahin, G7 lah a chu gah ve leu chun Japan jong hi jao ahin, Japan ho jong hi G7 group a jao ahiuvin. Hijeh a chu Russia ho jong hi ichan ham khat na Japan ho chunga jong hi lungdam lou ahin. Chule Japan le US kitho a hichea island kom lah a jong hi military exercise ana bol e ti a phat masa video a jong chu kana sei tan, hiche chungchang a chu Russia hon jong hiche lai lah a hi missile ho akoi uvin. Hita chu Japan le US in hiche lai ka gam kom uva military exercise na bol u hi aphat ahung lhun teng le hiche jong hi adonbutna kipe ding ahi ti a chu kana seisa ahin. Hiche tua donbutna kipe ding ahi ti a ana sei pen u chu tua hi Russia ho hin donbutna ahin pe got deu dan a hi mu ahi tan, hijeh a chu Russia ho hin hiche tobang missile ho jong hi hiche lai lah a hi ahin koi pan u hitante ti a jong hi mu ahin, ahinla atamjo pi a hi Russia le Ukraine kiboina hi tuchan gei a chelha jing nalai ahi jeh a chu Russia jong hin ichan ham khat pan alah got ji vang a hi langkhat boina athip nailou jeh a chu Hita chu thakhat a abol lou ahin, hijongle tua hi missile ho ahin koi thei tauva ahile chun ichan ham khat hiche South East Asia langa hi ipi ham khat vang chu hung um inte, ti chan geiya jong hi mu ahi. Neokhat iga het theina diu le imu thei jepna diuvin, hichea hi a map zoom ga bol leu hen. Hichea akikol hi imu diu ahin, hiche gam neocha cha, hichea island neocha cha ho hi kichu ahiuvin. Hiche Japan in keiho a ahi ti ahin, Russia in hiche keiho a ahi ti a chu, hiche lai, hiche island neocha cha ho hi tu le tu a hi Russia le Japan kikah a boina pen chu ahi ti hi neokhat iga het theina diuva kahin zoom ahin, chule hichea veleu chun phat masa a military exercise ana bol US le Japan in, Japan nen hita chu Russia koma, Russia gam koma exercise ana bol laiya, Russia in jong warning ape ahin, hiche hi adonbutna kipe ding ahi. Russia le Russia noisena na natoh u ahi. US le Japan kithoa kagam kom uva hiche tobang exercise nabol u hi Russia in mo a kikoi ponte, adonbutna kipe ding ahi, tia ana seina pen chu ahin. Hichea military exercise kiti ho hi itiham khat a hiche lai lah a hi gal aum ahile iti panlah ding ham, ahilouva ahile iti kidaldoh ding ham ti ho exercise kibol ahin, a gal bol ding dan, hita chu test kibolna tobang ahin, hijeh a chu Russia ho jong hin hiche tobanga chu warning ana pe uva, Japan hichea thil nabol pen u hi phat khat le Russia in adonbutna kipe ding ahi, tia ana seina pen chu ahin. Chule hichea hi iga het thei kit diu khat chu Russia le China kithoa jong hi amaho hin bomber, hiche vanleng bomb khehna ho masang laiya US in Japan gamsunga Nagasaki le Hiroshima a bomb ana kheh tobang, tulai chu advance mong mong ahitan, bomber ho jong hi, hiche bomber ho vanleng ho mangcha jong hi China Russia gamsunga ache in, Russia hi China gamsunga ahung kinga ahi ti chan geiya jong chu mu ahin, hichea jong hi article ga veleu hen, hiche hi 1st December tukum ahin, tulha nisim khat nia news ahin, hichea jong chu ana kiseina a chu first time in history ti chan geiya jong hi asei uvin. China le Russia hin hita chu bomber ho hi ahin lensah uvin, Indo-Pacific langa hi amaho ahung leng uvin, chule China hin Russia gamsunga a bomber hi anga in, Russia hin China gamsunga a bomber ho hi anga ahi ti chan geiya jong hi amu ahin, hichea jong hi eiho langa ana kiha sei lou vanga chu South Korea le Japan a dinga hi ichan ham khat a news jat chom chom ana kithethang a, chule Japan ho jong hin a bomb kapnau missile jat chom chom ho jong hi hita chu ready san activate bol ding sa a hi akoi tauve ti chan geiya chu mu ahin, ahinla hichea hi hung thip kit ahin, ahinla tua hi Russia hon hiche tobanga missile ho deployed ahin bol uva, agam koma ahin koi tauva ahile chun hiche Japan le South Korea jong hin ichan geiya pan ahin lah uva, ichan geiya hung boi ding ham ti jong hi het ahipon, ajeh chu Japan jong hin phat masa a announce ana bolna a chu agamsunga 2% GDP ho hi military, galvan manchah dinga, galvan manchah dinga chohna ding ho a hi kimang ding ahi tia hi 2% hi spend kibol ding, hiche hi Japan a dinga jong alen pen ahitan, hiche tobang hi military a imacha invest kibol khalou ahin, ahinla tua pat a hi 2% GDP ho hi Japan in defense langa hi invest kibol ding ahi tia chu ana sei ahin, hijeh a chu tua hi China le Russia hin agel dan a chu hiche Pacific Ocean lang ahilouva ahile East Asia langa hi ichan ham khat Japan ho hin boina ahin sem diu ahilouleh ahung hat diu hi amu ahin, hijeh a chu tua hi Japan le Russia jong hin, Japan le, kati, Russia le China jong hin ichan ham khat a Japan hi suhnem ding, hiche tobang military equipment ho ahin suhsang uva, expenditure ho ahin suhsang uva, military lang ngen a hiche tobang ho hi develop ahin bol uva ahile chun Japan ahung hat ding hi adeilou jeh uva hiche tobang pan ho hi alah u hinte ti chan gei a jong hi mu ahi, ahinla tu chan gei a vang hi ima amaho hin hiche akap uve ti hi aum naipon, hijongle Russia hin hiche disputed area ho island a hi a missile ho hi akoi pan tai ti hi mu ahin, tuletua media jat chom chom in aseinauva chu ahile East Asia langa vang hi ipi ham khat event lentah khat hi hung um maithei ahi tia aginchat dan ho jong hi tampi ana sei pan tauve ti hi neokhat iga het theina diuva tuni Kuki Channel a hin sei thei u hiche chan chu ahin, ihetthem soh kei diu tahsan in tuni Kuki Channel ve jouse nachung uvin kakipah in, nabonchauvin Pathen in phatthei naboh jing tauhen.